Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain amin. Kemudian halaman yang ke-8 yang pertama dari 3 macam-macam najis. Yang pertama najis yang berat atau disebut namanya najis mughallazah. Najis yang berat ialah najis kotoran, tahi, kencing, air liur, paluh, anjing dan babi, atau kotoran salah satu dari keduanya. Umpama kambing beristri anjing. Kambing beristri anjing berarti yang jadi bini belum. Kambing beristri anjing berarti yang jadi bini anjing lah, anjing. Kambing beristri anjing, rupanya kambing laki kawin lawan anjing bini. Ini umpama nih. Maka anaknya nang betianan siapa? Kambing beristri anjing berarti kambingnya kambing laki, berartinya anjingnya anjing bini. Maka anaknya anjing, anak anjing itu masuk hukum anjing, sekalipun bapaknya kambing. Nah, gitu. Sekalipun bapaknya kambing, cuma bininya anjing, tetap anaknya anjing. Itu nyata banget anaknya anjing, apalagi rupa anjing. Gitu. Nah, yang muskil itu di sebelah, yang sambungannya. Demikian juga anjing beristri kambing, manuk dipaling. Demikian juga anjing beristri kambing, berarti anjingnya anjing laki beristri kambing, berarti kambingnya kambing bini, betianan kambing. Anaknya siapa tuh? Anaknya kambing. Anaknya kambing itu masuk hukum anjing, sekalipun rupanya rupa kambing. Beri maros ini. Anjing kawin lawan kambing, betianan kambing. Lalu beranak si kambing itu, anaknya rupa kambing. Nah, kambing itu tetap hukumnya hukum anjing karena bapaknya anjing. Di hukum fikih sama itu telah. Ini masih kurang contoh nih. Kalau kita lihat di dalam kitab Fathul Mu'in, itu bukan anjing kambing anjing. Anjing kawin lawan manusia. Ini umpama nih lah, orang Islam kita punya ada orang kafir aja. Anjing kawin lawan manusia, betianan manusia, lahir manusia. Maka anak manusia itu tetap hukum anjing. Jadi guru kayak apa? Nah, di kitab fikih itu diterangkan inya itu hukum darurat. Hukum darurat namanya. Bolehlah masuk masjid, bolehlah bersalaman lawan kita. Jawabannya boleh dengan catatan
jangan basah. Berarti inya itu ibaratnya beudu, hendak tolak ke masjid, anu dulu dilap dulu, jadi dikaringakan. Karena kan munya karing anu kada tersentuh najis, nya kan karing. Sama itu di kitab kita. Kita bersyukur pintangan najis mughalazah. Kalau kita kalsel anu kampung kita, benua kita, alhamdulillah kadeda bang. Nang tinggal itu di daerah Kalteng lah, daerah Kalteng itu karena di sana ada banyak orang Nasrani, barangkali babi anjing itu banyak. Ulun bisa ceramah arah ke Kalteng, ada tulisan di pinggir jalan, kurangi kecepatan Anda ya, Anda melewati binatang ternak. Ulun ngirna apakah binatang ternak? Sekalinya babi sekalinya. Nah, jadi di sana anjing banyak, babi banyak. Orang Islam ada juga. Nah, ini tak pakai banget hukum yang najis mughalazah ini. Gitu. Nah, kalau kita kalsel, alhamdulillah. Gitu. Alhamdulillah mayoritas kita Islam. Kalau di sana 50-50. Nah, gitu. Nah, adapun masalah anjing dengan babi, najisnya babi tah. Kenajisan babi itu ittifaq, kadada khilaf. Baik itu Abu Hanifah, baik itu Imam Malik, baik itu Imam Syafi'i, kita baik itu Ahmad bin Hambal, babi itu sepakat hukumnya najis. Babi itu najis. Gitu ta. Adapun anjing itu khilafiyah. Kenajisan anjing itu khilafiyah. Imam Malik dengan Abu Hanifah, anjing itu kada najis. Sedangkan imam kita Syafi'i dengan Imam Ahmad bin Hambal, anjing itu najis. Oleh karena itu kan kita di Indonesia ini kan Syafi'i dengan Hambali, kita NU lawan Muhammadiyah. Ini sepakat nang berdua ini anjing itu najis. Nah, kalau Imam Malik dengan Abu Hanifah, anjing itu kada najis. Berarti anjing itu kayak kucing. Mazhab Maliki dengan mazhab Abu Hanifah. Jadi kada aneh. Jadi kalau kita ziarah ke Mesir, ada terdapat anjing yang banyak benar itu di Turki. Jadi waktu di Turki, ya Allah ya Rabbi pian anjing tuh hulu hilir. Ada juga hulu, ada hilir. Anjing tuh hulu hilir situ sini. Apa anjing orang Turki itu ganal anjingnya. Cuma sesuai lawan awak orang juga. Tinggi umat pian ganal anjingnya. Nah, orang Turki itu mazhabnya Hanafi. Mereka anjing itu kada najis. Jadi punya ada anjing masuk masjid, jangan aneh. Kalau kita cobaan jangan masuk masjid, masuk pelatar gitu. Nah, ini khilafiyah hukum, sekadar pian tahu artinya masalah anjing itu adalah dikias ke babi. Jadi ada khilafiyah masalah anjing. Kalau babi ittifaq. Ulun 4 batakon nang hadir di sini nah. Munya ada singgah di lorong di jalan, apalagi di daerah Kalteng, hati-hati. Munya ada satu
lawan bi 2. Nah umpat betakon bi 1 tuh anjing babi. Anjing. Kalau bi 2 babi, ngaranya gen bi 2 babi, bi-nya 2. Kita kira-kira juga bang. Aja salah dihurufakan. Nah jadi hati-hati tak. Jadi punya singgah di lorong di tengah jalan apik-apik lah, apik-apik itu ditiring-tiring. Cuma ngarannya kelihatannya. Jadi punya ke Palangkaraya, ke daerah Kalteng, ceramah arah kemana di sana. Kami punya singgah makan itu meniring warung ngarannya gini ditiring dulu. Gitu. Warung Maisarah Solihah. Aduh Islam tak? Ngaran ini Islam sudah. Nyakatakan yang ngarannya. Itihi pulang nang di warung tak di muka nang pamanggangan bakar rudung aja. Nah, Islam aja tak. Nah itu tak. Itihi pulang ada gambar abah guru. Nah itu nyata banget Islam tak. Itu di apik-apik lah, apik-apik. Jadi hati-hati tak. Menyebut tulisan nang bi 1 bi 2 menu hanyar dijar. Hati-hati tak. Menu hanyar apa menu hanyar? Babi lawan anjing. Nah itu tak. Itu kada boleh tak. Hukumnya haram gitu. Mudahan parut kita selamat. Amin ya Allah sama itu. Nah jadi anjing babi hukumnya najis. Najisnya mugallazah. Itu tak. Cara mensucikannya. Nah ada cara mensucikannya. Pertama-tama dihilangkan benda najis itu. Hilangkan bendanya. Nang kamihnya, nang tahinya tadi. Hilangkan benda najis itu. Kemudian dibasuh dengan air 7 kali. Ulun lihat di Fathul Mu'in di kitab I'anah Talibin itu. Kita umpama menguboy menghilangkan najis mugallazah itu jar kada dihitung 7 kecuali bendanya sudah hilang. Gitu. Kalau simbur pertama belum hilang, simbur kedua belum hilang, simbur ketiga hanyar hilang. Nah, berarti itu hanyar 1 itu. Hanyar 1 tuh. Hanyar 1. Berarti tambah 6 lagi. Nah, jadi menghitung 7 tuh hati-hati. Bukan berarti 1 2 3 4 5 6 7. Nggih banyu tanah umpama terakhir bukan kayak itu 1 2 3 hanyar hilang umpama airnya nggih. Nah itu hanyar 1 mirip kita membasuh muha, basuh tangan, basuh kepala, telinga, batis. Kada dihitung taslis, kada dihitung maniga kali kecuali liput basuhan istiab. Liput basuhan itu hanya 1 sama ini. Kita ambil banyu beuduk, basuh muha. Ketika membasuh muha, basuhan pertama di sini belum basah, di sini masih kering. Ambil lagi banyu yang kedua, huboy, hanyar basah. Itu di kitab fikih hanyar dihitung 1. Padahal tadi berapa tadi? 2. Hanyar 1. Berarti sunat maniga kali, ambil lagi 2 kali. Nah, ambil lagi sekali. Berarti itu namanya taslis sunat maniga kali. Padahal jakanya dilihat di CCTV orang tuh berapa kali bersemuha? 4. Mudahan paham. Basuhan pertama kada liput, masih di sini ada kering. Itu jangan dihitung 1. Basuh kali yang kedua hanyar basah di sini liput, berarti hanyar 1. Sunat maniga kali berarti tambahi 2. Memang sekilas kayaknya orang tuh berapa kali membasuh? 4. Padahal orang itu 3.
Dintu jua bebulik ke najis mugallazah. Jadi kubui pertama, kubui kedua, kubui ketiga hanyar hilang. Umpama nih itu tuh hanyar hilang, itu hanyar satu. Hanyar satu. Berarti tambahi lagi berapa? 6. Dintu tambahi lagi 6 supaya genap tuh 7. Dintu. Guru munya banyu tanah ketujuhnya peng ya Pak, banyu tanah boleh asal banyu itu kayak banyu sungai. Banyu sungai itu munya hujan, apalagi hujannya datang di hulu, biasanya banyunya apa? Karuh. Karuh. Hujan labat datang di hulu, biasanya banyunya karuh karena tanah di hulu itu luntur. Lalu sungai itu karuh itu nah. Untuk baju putih ini munya diculup langsung krimnya. Nah, dinta anu putih krim. Anu bercampur tanah. Nah, itu 7 kali ngubui banyu itu selesai. 7 kali mengubui atau 7 kali menculup. Nah, dinta cuma ingatakan hitung 1 mulai hilang air. Ibaratnya culup masih ada lagi kotorannya lagi digosok. Nah, berarti hilang itu hanya 1. Jadi tinggal 6 kali lagi. Kalau di tanah jar umpama kamih anjing di tanah. Nggih, itu ibaratnya dikubui cukup dengan banyu putih, banyu mutlak 7 kali karena ini sudah di mana? Di tanah. Kada usah menanahi tanah lagi, banyu ditanahi karena sudah inya di tanah. Itu di dalam kitab Fathul Mu'in. Nah, kita lihat sambungannya lagi. Jadi cara mensucikannya pertama-tama dihilangkan benda najis itu, kemudian dibasuh dengan air 7 kali, dan salah satunya dengan air yang bercampur dengan tanah. Nah, bercampur banyu tanah. Ternyata ini jar penelitian ini ternyata kalau dikubui lawan banyu aja sekali aja dikubui itu kadang menghilangkan bakterinya, kumannya. Dikubui 6 kali pun belum, lalu dikubui lawan tanah. Nah, di situ inya hilang bakterinya. Inilah hebatnya agama Islam. Mudahan mati iman, mudahan kita mati Islam, mudahan kita mati husnul khatimah. Amin ya Allah. Nah, ini namanya najis mugallazah. Guru, bolehlah orang Islam menggaduh anjing. Nggih. Kalau berburu boleh. Menjaga rumah boleh. Atau apa itu yang polisi itu apa? Ini nang mencari nang maling, penjahat, sabu-sabu. Anjing pelacak. Nah, anjing ini pintar pian. Lain kucing tuh panghulir. Kucing tuh panghulir banget. Nah, anjing tuh pintar. Dan anjing tuh inya taat lawan manusia. Anjing tuh taat lawan manusia. Jadi ulun ada melihat tafsir nggih sidin itu entah mati bini, entah berpisahan lawan bini. Nggih, punya bini kadada. Jadi ada anakan halus. Kayaknya mati bini Pak kayaknya. Jadi tinggal di hutan. Jadi anak itu dijaga oleh anjing. Anak itu dijaga oleh anjing. Kenapa hari-harinya anjing Bang menjaga? Jadi nang abahnya itu kena berburu ke hutan. Kena datang membawa makanan itu anjing. Nah, pada suatu hari melihat anjing itu berdarah, muntungnya tuh berdarah.
dan melihat beciciran darah dari luar sampai ke dalam rumah. Lalu melihat itu anjing itu dimatiin. Berarti memakan ke bayi, ke anak seorang. Sampai ke dalam rumah itu anaknya hidup. Anaknya innalillahi wa inna. Anaknya hidup. Anaknya hidup, anaknya selamat. Ternyata di higa bayi itu ada ular mati. Ada ular mati. Mantuk dimakan oleh anjing. Cuma langsung menangis, ampun anjing tuh menangis. Tak salah bunuh. Padahal anjing itu sudah menyelamatkan bayi itu. Yang rupanya bekalahi kok. Diigutnya mati ular tuh. Lalu muntungnya berdarah. Sangkaan ampun anjing memakan anak seorang. Nah itu di kitab tuh. Berarti menunjukkan anjing itu pintar kada? Anjing itu pintar. Namanya kalbun mu'allamun. Mu'allamun itu anjing yang dididik atau anjing yang terdidik. Bahkan hasil buruannya pun halal. Hasil buruannya pun halal. Dinta. Jadi terkadang hidup nih bebacaan sama ini nah. Kuliah subuh, kuliah maghrib. Nggih. Kita nih nabi kada, wali kada. Nggih. Ulama ulisan bisa bepandir aja mengamalkan kada. Mudahan dosa diampuni Allah. Amin ya Allah. Artinya dalam artian sama ini, anjing najis napa anjing tadi? Mughalazah. Anjing najisnya mughalazah. Disatru je urang bahari, dikubui 7 kali, sekali lawan banyu tanah. Ternyata munya dididik, munya disakulahakan, munya belajar berburu, itu hasil buruannya halal kada? Hasil buruannya halal. Kijangnya, rusaknya halal. Halal. Cuma dibuang pang pintangan yang karena igut. Itu halal. Halal bang. Nah dintu jua. Jadi pian mengaji lawan ulun. Sekalipun akhlak kada baik, akhlak nih neh. Itu kelakuan kada baik. Nggih mengaji pian insyaallah ilmu nang didengar halal aja. Halal aja. Anu ulun sakulah. Ulun belajar, ulun pondok ini, ulun mengaji, ulun dididik. Sekalipun kelakuan anjing masih inta. Mudahan dosa diampuni Allah inta. Cuman yang kita sahid hidup ini munya beilmu, hidup ini munya sakulah, hidup ini munya mau bededangar. Anjing aja halal gawiannya. Anjing tak. Apalagi kita kada anjing. Siapa ngaku anjing nah? Nggih. Akhlak bisa. Nah jadi oleh karena itu anjing itu pintar, anjing itu cerdas. Bahkan ulun melihat lagi di dalam kitab, nggih, asal usul anjing itu ternyata asal usul anjing itu adalah daripada pusat Nabi Adam. Ketika Allah Ta'ala menciptakan Nabi Adam dari tanah, nggih, dari tanah. Rupanya iblis itu beludah ke Adam tuh beludah. Rupanya beludah itu pes pintangan di tengah-tengah parut. Jadi ujar malaikat, ya Allah, kayak apa nih? Ujar Tuhan, berasihi buang. Nah lalu dibuang ludah tadi. Ya nang kita pusat kita beluang aja lah pusat lah. Nah ini kisah Nawadir juga bang ini.
kisah Nawadir. Kita ambil hikmahnya. Jadi beluang. Nah, jadi beluang pusat ini mantuk diambil ludah tadi. Ludah. Dibuang, ujar Tuhan, kita jadikan anjing. Nah, jadi oleh karena itu anjing itu adalah bekas tanah pusat Nabi Adam. Oleh karena itu anjing itu pintar. Anjing itu inya taat lawan manusia. Disuruh berburu, disuruh jaga rumah, nya taatnya anjing tak. Nah, mengapa najis? Mengapa maigut? Karena anjing itu tanahnya bercampur lawan ludah siapa tadi? Iblis. Nah, itu di kitab. Cuma ini Nawadir juga. Kitab Nawadir. Cuma nang kita sahid sama itu ulun terdapat di dalam kitab tafsir. Anjing itu pintar. Nah, lain babi. Babi kada langkar sama sekali yang. Gitu. Babi itu kada langkar sama sekali. Nang nyata dulu babi itu satu makanannya apa? Makanannya tahi. Ada orang tua sidin tinggal di Kalteng, lagi kakanakan aku guru anurai hendak behira. Jadi ketika hendak behira kada diberiakan behira di WC. Di mana behira? Di lulungkang. Tahu lulungkang lah. Lulungkang tuh jendila. Tahu nggih. Lulungkang tuh ya jendila iya lulungkang. Itu bahasa ulu sungai. Behira di jendila. Jadi betakai di jendila arah keluar. Itu sidin bagi. Lagi kakanakan aku guru anurai. Isuk hari subuhnya tahi di jendila tuh dia lagi. Siapa nama makan? Bi 2 babi. Nah, dinta cocok kayak itu yang ada kemos itu, nah kemos sondusip. Tahu juga di sondusip nang anjing malapri itu, nah kambing digadoh. Nah, sebelah kambing itu apa? Babi. Nah, apa makanan babi itu? Kotoran. Nah, jadi kada langkar sama sekali. Makanannya makanan tahi. Dinta. Lalu kita memakanlah. Agama kada memberiakan. Jadi najis babi itu ittifaq. Ittifaq najisnya. Adapun najis anjing Maliki dengan Abu Hanifah itu kada najis. Cuma Syafi'i dengan Imam Ahmad najis. Sama itu di kitab. Sama itu. Nah, kemudian nomor 2. Yang kedua najis pertengahan. Orang menyambat najis mutawasitah. Wasit itu kan di tengah. Kita munyak ada di tengah, wasit itu karena unjuki hintalo sudah 2 rak. Najis yang pertengahan ialah najis yang bukan anjing babi dan keturunan salah satu dari keduanya. Nah, dia kata, anu patut juga lah mencari keturunan yang baik tak. Jar orang beri hendak kawin itu 3J. Dijuju, dijujur, dijudu. Dijuju. Paham juga kan dijuju? Dijuju tuh dijuju-juju. Dijuju-juju tuh diteliti, dilihat-lihat, dijingok-jingok, ditakon-takoni. Ya ngaranya ta'aruf tuh ya tata. Nah, itu nang musyawarah tuh itu tak. Jadi kawin tuh musyawarah, kawin itu ta'aruf. Jangan langsung situ sini kalau kota tukar kucing dalam karung. Apalagi melihat di HP ya. Lihat di HP putih. Sekali diparaki lutung sekalinya. Lihat di HP itu langkar. Sekali lihat kenyataan bincong. Nah, hati-hati tak kawin bincong ngatakan.
Nah dinta jadi anu musyawarah ta'aruf dijuju hanyar dijudu dinta orang bahari itulah orang bahari arwah nini ulun begisah. Jadi jasidin bahari hendak mencari minanto naik ke rumah bebiniannya nang dikahandaki itu naik ke rumah bebiniannya nang dijapa itu Malang Lawang tajua di Malang lawang ada di atasnya tuh nah pengaruhnya Malang lah pun kalau waton di bawah di atas hah? Malang punya sama itulah bahasa ulang dijapai itu imbah dijapai itihi munya bedabu parai munya beresih jadi minanto tuh orang bahari wah ini kada kawal lagi seumur hidup pada minanto pengulir berataan makhluk bahasa sapo berarti orang bahari sampai ke Malang tuh disapui orang kadang nang lantai aja tuh besapo ya nang sapo panjang tuh ada atau jer arwan ini bahari disuruh bokokutuan munya bisa menindas kutu jadi minanto tuh arwah ini bahari bisa. Kalau arwah abah ulun lain lagi jer arwah abah mencari bini nurai kadang alih kada inggih jangan mencari bini itu di pasar jangan mencari bini itu di pengantin itu habis aksi habis bungas julun pabila cari iinya bangun guring turun ke betang sungai munya mau tampung siur di itu mau mangka es itu tampung siur itihi langkar apalagi inya bepupur dintu tuh lah orang bahari wah ini kada kawa juga orang bahari tadi dinta Abul Aswad Ad-Du'ali ketika sidin tuha sudah tua sudah sepuh anak sidin dikumpulkan sidin dinta abah nakai sudah berbuat baik lawan ikam jangan ikam hidup ikam nang belum lahir abah sudah baik lawan ikam jadi ujar nang anak Abul Aswad Ad-Du'ali kayak apa bah pian berbuat baik lawan kami aja belum lahir kalau sudah lahir kan diberi makannya dibajui di rumah akan itu kan wajar atau diberi duit disayangi ini lahir belum sudah berbuat baik tuh abah cariakan mama ikam nang solihah abah cariakan mama ikam yang solihah mar'atus salaf jahilatun bidunyaha alimatun bidiniha idza rabbat rijalan perempuan orang yang soleh inggih sekalipun jahil lawan dunia cuma alim lawan agama munya menggeduh anaknya jadi orang alim jadi orang sukses berataan mudahan anak-anak kita sama itu amin jadi mengaji ini kada dituntut lalaki aja ulun senang ada bebinian hadir ulun ada senang santriyah belajar mengapa geram ampun maaf inggih 75% kecerdasan anak kepintaran anak itu turun dari abah atau turun dari mama nyaringnya sedikit mama seandainya bini pintar laki on tuh kurang on jadi on sakilo tuh berapa on kan 10
berarti punya kurang saon 9 lagi. Orang tuh kayaknya pintar-pintar bungul, banyak pintarnya bang, cuma sedikit tahayut. Uon namanya, kurang saon. Nah diminta bininya pintar, lakinya oon, insya Allah anaknya pintar. Cuma bininya tuh dipertanyakan, pang mengapa mah ambil oon, kan bunyi pintar tadi. Jadi bebinian punya anak tuh menjawab ulangan, mau ulah PR atau inya mahapal kada dapat, jangan disariki bebinian napa gerang utak pian. Napa ini mengaji kada pendapatan, mahapal kada dapat. Abahnya menyahote, abahnya oi umanya, jangan disariki anak utak andika. Ini mendengar deh subuh gini. Nah, Rana langsung gini. Ilah jeneng bini kadang lagi ceramah guru tadi. Nah, dinta berarti bebinian panting kada mengaji. Bebinian panting kada pintar. Bebinian panting kada sekolah. Panting an-nisa'u syaka ikur rijal. Perempuan itu ahun syakiknya laki-laki. Talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslimatin. Dinta napa jar bebinian sahimat-himat sekolah, magun-magun juajar ka dapur, ka sumur, ka kasur. Jangan sama itu. Bagus bebinian sekolah supaya inya cerdas, inya pintar. Karena kaina anaknya itu kena mau umpati kecerdasan mamanya. Sama itu. Jadi kuitan umat tuh kecerdasan mempengaruhi ke anak sama itu. Jadi keturunan sama keturunan anjing, keturunan babi. Ya kalau sekalipun kawin lawan kambing, tetap anaknya hukum anjing. Sekalipun kawin lawan kambing sama itu. Jadi penting banget memilih nang soleh itu penting banget, nang beragama tuh penting benar. Penting benar. Jangan bungas haja, jangan sugih haja, jangan. Cari nang bagus orangnya, akhlaknya, kelakuannya, ilmunya, agamanya. Nah sudah. Jadi najis yang pertengahan ialah najis yang bukan anjing babi, dan kotorannya salah satu dari keduanya, seperti tahi, kencing, darah, nanah, susu binatang yang haram dimakan, termasuk susu kucing. Susu kucing itu jangan dipicik-picik, itu najis. Bangkai binatang kecuali ikan dan belalang dan anak Adam. Nah sama itu. Darah najis, nanah najis. Jadi punya gusi berdarah apa tuh ditahan. Jangan taguk liur dulu, ambil banyu komor. Kena pulang ambil pulang banyu sampai kita beludah itu berkumur-kumur itu kadada lagi warna darah. Jadi jangan punya gusi berdarah ditaguk-taguk liur, karena darah itu hukumnya najis. Sama orang keluar darah di hidung, nah pengertiannya tak ninisan kah, rastong. Orang bahar itu daun sirih kah dikajal, daun sirih. Ulun lihat di dalam kitab Nuruz Zulam itu ada rajah restong. Jadi tulis lawan tangan, jangan lawan sepidol di dahi sini. Tulisi Makkah wasatul bilad wallahu ra'ufun bil ibad. Itu tulisan sama itu. Insya Allah ampe keluar darah di hidung. Makkah wasatul bilad wallah ra'ufun bil
ibad ditulis di dahi, insya Allah ampih restong. Ada orang beberapa restong ulun bisa terdapat, ulun tulisakan di sini dasar ampih, pinta dasar ampih. Cuma kajal daun sirih ulang, pinta. Ada jonang dimandi lawan banyu es kah? Nah pinta diantaranya terapinya tuh lah. Gitu. Nah pian kaina dulu sembahyang, punya masih keluar darah di hidung, kaina dulu sembahyang. Gitu. Jadi sudah tuntung ampih tertahan karena hanyar sembahyang itu karena darah hukumnya najis. Nah cuma ada darah nang dimaafkan. Apa darah dimaafkan? Satu, darah nyamuk. Kalau ibu binian sembahyang rupanya waktu duduk itu tatindihi nyamuk kanyang lalu pecah. Itu darahnya yu'fa. Atau darah luka itu yu'fa. Atau nanah bisul itu yu'fa. Itu dimaafkan. Cuma punya ada orang datang ke keran bebinian karena aja menggintas darah nyamuk. Gak usah ditagur gen, takannya aja. Cel, napa nih darah nyamuk? Yuk pak cilai. Kada usah gen, dimaafkan biar aja sidin apik. Nah, padahal itu yu'fa. Ada lagi termasuk yu'fa darah nang ada di iwak. Orang yang iwak lah ada kalau yang habang-habang di salah-salah tulang itu yu'fa. Cuma orang kampung ulun salut apalagi arwah nini. Arwah nini itu punya menyiangi iwak haruan. Iwak napa itu pakai sikat gigi nang kita pakai lah. Hintu aipian bersih iwak haruan tuh orang tua bahari itu tuh ulun kada menagur lihat akan ya apik orang bahari itu apik benar apik itu apik benar. Nah sama lagi iwak anakan halus apa pian menyambet iwak nang tanggukan tuh nah, iwak hancauan tuh nah, sapat-sapat halus sapatnya. Napa ngarannya? Anakan. Orang Martapura mun kada salah menyambat napa yuk dunu kah? Janu. Dunu tuh yang di TV itu dunu. Janu kah? Juno iwak anakan tuh dipais. Napa nih Juno kata dek. Nah kami di hulu sungai menyambat iwak anakan. Nah jadi dulu pernah arwah mama membawa ke pondok iwak anakan tuh kada besiang halus gitu nah. Jadi ulun tuh langsung ulun kacaki asam kamal buati uyah sangat langsung. Jadi waktu itu makan ulun ada kawan di pondok julun rasani nih nyaman bukan rasani makan punya rasani sekitarnya makan nya iwak anakan itu nyaman apalagi cacapannya Rahmania. Anak capat bulik tuh mendengar Rahmania tuh nyamannya nasinya nang panas-panas itu pulang beres hanyar wih hancur liyo ada betahawian 3 piring doang makan minta iwak anakan cacapannya Rahmania itu atau binjai wih tahu juga di binjai itu nyaman bener itu nyaman pada asam kamal gitu tak direndam iwaknya wih nyaman bener. Kawan ulun tuh kada menggetok. Terima kasih ya. Kena pulang ulun tawari pulang sampai 3 kali menawari Jun apa kada bisa kah? Ampun maaf jar. Kayaknya kada besiang. Ya ayo kada besiang juga. Nggih. Kada najis lah jar. Kan kada najis kan parut gitu kan. Itu tak. Jadi jar ulun ikam kitab kenapa sudah? Mau betakun kitab nih. Sombong banget. Jar sarasitin. Oh cocok sarasitin.
belum lagi terdapat ikam kena belajar Fathul Mu'in juz 1 masalah iwak anakan itu boleh kada di siang. Punya anak manyang bagus saya juga. Kalau orang kampung desa di siang bedang kakan pian pakai habu na umay ha. Iwak seribu tuh di siangnya iwak seribu pangarannya umay ha. Apa benyamuk pulang pinta kalau ulun kada menagur kada lihat akan pinta mudahan paham insyaallah lah insyaallah paham. Nah itu namanya najis mutawassita. Ikan bangkainya halal, belalang bangkai. Tadi semua makan belalang bang. Cuma orang bahari zaman Belanda, zaman Jepang itu zaman gerumbulan kah, desa makan belalang. Dan anak Adam tuh kita ini suci, cuma kada boleh dimakan. Munya memakan manusia jadi Sumanto, munya bebinian Sumanti. Ada kalau bahari di TV Sumanto lawan Sumanti. Nyaman je daging manusia ini nyaman je ujar. Kalau ulun percaya bang, kada boleh dimakan lah. Apa tuh ngarannya sawat kambing mangkat rumput aja nyaman kayak apa manusia makan kambing. Gitu lah. Cuma manusia ini suci, inya bangkainya cuma kada boleh dimakan. Oleh karena itu kita kan masuk masjid kalau jenazah Makkah Madinah aja masuk masjid. Berarti dalil manusia itu matinya suci. Cuma kada boleh dimakan. Lihurmatihi di kitab. Lihurmatihi. Cara menyucikannya lebih dahulu dibuang najis itu. Kemudian baru dibasuh dengan air suci. Lagi mensucikan. Oh bebinian, punya anak bakameh bebinianai di rumah. Jangan langsung disimbur. Ulun senang di rumah tuh ada tisu. Cuma kalau orang kampung kan kada betisu, pang tisu ini orang kota. Ya kalau pakai lap, dilap. Nah, dilap. Buang airnya, buang bandanya. Nah, dilap sama itu. Nah, nggih, buang hanyar dikuboy. Sama itu caranya. Munya langsung kuboy, habis sealaman najis. Boleh langsung kuboy, boleh. Satu di tanah. Di tanahnya kan rasap, jangan kayak apa disusuk leh di malapahaninam. Dua di tempat salbun itu yang keras cuma inya mereng nang kayak kamar mandi kayak WC itu kan usah dilap-lap udah usah itu langsung simbur karena inya gugur inya turun paham ya kalau. Nah sama itu ada pun yang rata itu dilap dulu. Guru ngunya pang najis ditilam anak bakami caranya sama ini jamur ketika kering hanyar disimbur paham jangan langsung simbur jamur dulu jadiakan hukmiyah karingakan dulu hanyar jangan langsung guru tilam kapok tilam bahari tilam kami guru sprembit berat membawa keluar pakai kipas angin paham bebinian pakai kipas angin karena munya sudah agak kering hukmiyah hilang airnya hanyar disimbur mudahan paham insyaallah paham sama itu. Nah kemudian yang ketiga yang terakhir najis yang ringan ialah kencing anak laki-laki yang belum cukup umurnya 2 tahun dan belum makan atau minum dengan berkenyang selain susu ibunya. Cara mensucikannya najis napa ngarannya nih najis mukhaf papah.
Cara mensucikannya lebih dahulu dihilangkan najis itu, dilap-dilap. Kemudian cukup dengan memercikkan air ke tempat yang kena najis tetapi sampai basah. Cukup itu nah. Nah, dipercik-percikakan. Mengapa yuk anak laki-laki kada sama anak bini-bini? Ampun maaf lah, ampun maaf. Anak bini-bini kamihnya sekalipun hanya lahir itu kayak kamih orang tuha. Anak laki-laki itu diruhsah. Inyejer orang Arab itu anak laki-laki itu lebih kapingin dikilik daripada anak bini-bini. Coba tiring, anak lelaki itu lawan anak bini-bini lebih gerigitan anak laki-laki. Cuma Tuhan Maha Adil, sudah ganal tak paling anak laki-laki memberi muar. Apalagi bahasa pidean aja sanjay akan datangnya masih lima pakada memberi muar, munya anak babini, munya ganal mulai dikapingin nek. Apalagi mulai bisa beginco. Nah, ibaratnya jukong tuh betibing. Mulai, nah, Tuhan tuh Maha Adil. Jadi bebinian jangan sarik bebinian lah. Jadi kalau kakanakan ke anak laki-laki lebih rancak dikiliki itu daripada anak bini-bini. Cuma punya ganal di paling Tuhan. Anak bini-bini pulang nang dikapini, anak laki-laki nang memberi muar. Nah, ditata lawan juga kami anak laki-laki itu kada sehancing, kada sepekat daripada anak bini-bini. Anak bini-bini itu kamihnya agak bunyinya gini lain. Kayak orang menyanga iwak. Itu. Ya yang di pesantren tak bebuhan santriyah sama santriyah juga bang. Ulun ini dengar kisah aja bang. Ada nang menjinguk ada. Sama pada santriyah ini rupanya betatai wak kami. Rupanya bebunyi nong. Kawan sebelah bocap, oh ya hangit. Hangit rupanya bak kami bebinian telah. Dinta cocok kayak sama itu telah belayan. Satu perhatian, apabila anak itu perempuan meskipun kurang umurnya 2 tahun itu najisnya kayak orang tua. 2, umurnya cukup 2 tahun atau lebih anak laki-laki di atas 2 tahun biar masih menyusu 4 tahun. Adalah orang menyusu lebih pada 2 tahun. Ada munya diampihi gering, munya diampihi gering. Nggih ada nang kayak itu tuh. Ada nang kayak itu tuh. Nah jadi ulun pasan nang hadir di sini munya anak bini-bini menyusui inggan 2 tahun ajalah di stop. Pakai asam kamal kah? Pakai penawar sampai kah? Pakai minyak angin. Ini nah, cap kapak ini nah. Itu jangan nang anak umahnya aja berkipas. Jadi anak bini-bini inggan 2 tahun. Nah beda dengan anak laki-laki. Kalau anak laki-laki kada apa-apa menyusui lebih pada 2 tahun sampai 30, 40. Woi bebinian masih lah abahnya menyusu. Nah sudah. Yang ketiga pernah makan minum apalagi tak berkenyang selain susu ibu. Anu makan pisang. Orang kampung belum lagi 6 bulan sudah ada dipisangi. Kalau bubuhan nang bidan tuh ada memberiakan iya parutnya tipis. Ada nang orang tua menyahuti tuh anakku tuh nah berapa ikung genal-genal awak pisang haberitaan. Inya menangis inya. Apalagi nang mamanya tuh nah belum keluar banyu susu mangulat. Tahu juga kan mangulat itu sarik inya. Ibaratnya nangantun apa empeng yang susu palsu tuh apa kerida banyunya mangulat ngarannya. Oh apa ada cari pisang makan nam jenak kam guring orang banjir anak gin dipukung setengah hari guring aja inya
punya 3 hari kada sing bangunan mati tuh itu kegencangan. Nah ditetelah. Jadi itu kami orang tua sudah. Jadi punya mau makan minum selain susu tuh, maka hukumnya termasuk najis pertengahan. Kemudian istinja, cara basuh bakamih bahira selagi akan datang. Mudahan sehat, panjang umur, murah rezeki, umroh haji, anak cucu solih solihah. Yang paling penting mudahan mati husnul Fatimah. Ya Rabbi bil Mustafa bala maqasidana si'al karami ya Rabbi bil Mustafa waghfir lana ma madha ya wasi'al bal maqasidana. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Mudahan beruntung dunia akhirat. Amin.